E vocês, com 1,5 euro, ajudam a associação. Ajudam os bombeiros a ter equipamento, a ter formação e a ter meios de socorro. Por isso eu peço, quem estiver aqui dentro e queira realmente ser sócio da Associação Humanitária dos Bombeiros Voluntários de São Mamede, tem as propostas lá fora, numa mesa, e agradecemos, agradeço eu, a direção, e agradeço os bombeiros. E, mais uma vez, muito obrigada pela vossa presença, obrigada aos participantes. Daqui a 10 minutos, mais ou menos, porque será um intervalo pequenino, não pode ser muito, porque já estamos atrasados, mas um intervalo para irem tomar um café, beber uma água, fazer um xixi, que é o normal, e depois outros grupos virão, e que eu desde já, porque não devo ter oportunidade, lhes agradeço o terem ou irem participar nesta noite. Muito obrigada a todos. Boa noite a todos. A minha primeira palavra é de um profundo agradecimento pela vossa presença. Eu acho que com uma noite como esta, naturalmente, só quem é muito solidário, só quem realmente gosta de partilhar esta palavra, está aqui presente e está uma boa casa. E por isso, permitam-me que, daqui deste lado, da minha parte, vos saúde e vos dê uma grande salva de palmas. A segunda palavra é para vos dizer que, de facto, a solidariedade não é uma palavra vá. E se nós tivéssemos algumas dúvidas, de facto, hoje aqui damos o nosso testemunho de que sabemos ser solidários. Hoje fecha-se aqui um ciclo deste sarau cultural solidário, promovido naturalmente também pela União das Freguesias de São Mamede Infeita e Senhor da Hora, naturalmente com a vossa colaboração, com a colaboração das nossas coletividades, com a colaboração também dos nossos bombeiros que merecem este estado solidário, porque são gente abnegada, gente com quem a gente pode sempre contar. E digo também para eles, vos pedia também uma salva de palmas. Por último, o meu sentido e profundo reconhecimento de uma grande estima e consideração às coletividades, às associações que por aqui passaram, e que naturalmente eu acho que esta noite foi uma noite rica cultural, foi uma noite que realmente deu uma demonstração do poder do nosso associativismo. Quando queremos, nada é impossível. Muito obrigado a todos e muito boa noite. Se me corta la respiración. Cuando tú me miras se me sube el corazón. Me palpita lento el corazón. Y en un silencio tu mirada dice mil palabras. La noche en la que te suplico que no salga el sol. Bailando, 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 bailando. Tu cuerpo y el mío llenando el vacío, subiendo y bajando. Con tu física y tu química, también tu anatomía, la cerveza y el tequila y tu boca con la mía, ya no puedo más, ya no puedo más, ya no.
filosofía, mi cabeza está vacía. Y ya no puedo más. Ya no puedo más. Ya no puedo más. Ya no puedo más. Yo quiero estar contigo, vivir contigo, bailar contigo, tener contigo una noche loca. Una noche loca. Ay, besar tu boca. Yo quiero estar contigo, vivir contigo, bailar contigo, tener contigo una noche loca. Con tremenda nota. Ese lunar que tiene cielito lindo junto a tu boca, no se lo des a nadie, cielito lindo que a mí me toca. Una flecha en el aire, cielito lindo tiro, en la tiro jugando, cielito lindo que a mí me dio. Yeah.
te miro y se me corta la respiración. Cuando tú me miras se me sube el corazón. Me palpita lento el corazón. Y en un silencio tu mirada dice mil palabras. La noche en la que te suplico que no salga el sol. Bailando, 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 bailando. Tu cuerpo y el mío llenando el vacío, subiendo y bajando. Subiendo y bajando. Bailando, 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 bailando. Ese fuego por dentro me está enloqueciendo, me va saturando. Con tu física y tu química, también tu anatomía, la cerveza y el tequila y tu boca con la mía. Ya no puedo más, ya no puedo más. Ya no puedo más, ya no puedo más. Con esta melodía, tu color, tu fantasía, con tu filosofía, mi cabeza está vacía. Y ya no puedo más, ya no puedo más. Yo quiero estar contigo, vivir contigo, bailar contigo, tener contigo una noche loca. Una noche loca. Cansado de estar endeudado, de verte sufriendo por cada centavo. Dejémoslo todo y vámonos para Miami. Voy a lo que voy, a volverme famoso, a la vida de artista, a vivir de canciones, tener ilusiones que rompan 10,000 corazones. Yo solo quiero pegar en la radio para ganar mi primer millón, para comprarte una casa grande en donde quepa tu corazón. Yo solo quiero que la gente cante por todos lados esta canción. De Guayaquil a Santo Domingo, desde Tijuana hasta Salvador. Te rompe el hielo, la que en la pista ella baja hasta el...
verás que tu cuerpo es pura adrenalina que por dentro me atrapa. Me tiene al borde de la locura. Es que tu cuerpo es pura adrenalina que por dentro me atrapa. Me tiene al borde de la locura. Sensación rara en tu cuerpo, sientes que pierdes el control. Jennifer López, duro. Escucha, baby, si solo supieras que tienes algo que me hace vibrar. Tus movimientos a mí me aceleran. Cuando empezamos, no puedo parar. Tú te apoderas de mis sentidos cuando me miras. Cuando me tocas, yo comienzo a temblar. Un beso tuyo es como mi medicina. Llévame al cielo a volar. Si tú te fueras, yo no sé lo que haría. Lo que empezamos, tenemos que terminar. Volvamos a hacer el amor como aquel día. Llévame al cielo a volar. Es que tu cuerpo es pura adrenalina que por dentro me atrapa. Me tiene al borde de la locura. Es que tu cuerpo es pura adrenalina que por dentro me atrapa. Me tiene al borde de la locura. Sube la adrenalina, sube la adrenalina. Ora bem, Yo te miro y se me corta la respiración. Cuando tú me miras se me sube el corazón. Me palpita lento el corazón. Y en un silencio tu mirada dice mil palabras. La noche en la que te suplico que no salga el sol. Bailando, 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 bailando. Tu cuerpo y el mío llenando el vacío, subiendo y bajando, subiendo y bajando. Bailando, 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 bailando. Ese fuego por dentro me está enloqueciendo, me va saturando. Con tu física y tu química, también tu anatomía. La cerveza y el tequila y tu boca con la mía. Ya no puedo más, ya no puedo más. Ya no puedo más, ya no puedo más. Con esta melodía, tu color, tu fantasía. Con tu filosofía, mi cabeza está vacía. Y ya no puedo más, ya no puedo más. Yo quiero estar contigo, vivir contigo, bailar contigo, tener contigo una noche loca. Una noche loca. Ay, besar tu boca. Y besar tu boca. Yo quiero estar contigo, vivir contigo, bailar contigo, tener contigo. Con tremenda nota.
presentes. Em nome do Corpo Ativo, do Corpo de Bombeiros, não tenho palavras para vos agradecer. Deixo-vos aqui e estas salva de palmas é para estes homens, estes pequenos, grandes homens, o futuro do Corpo de Bombeiros. Sinceramente que não, por variedíssimas razões, uma das quais é que não sei falar nem gosto de falar em público. Mas pegaram-me esta partida, lá terá de ser. Portanto, eu só quero agradecer a todos, quero agradecer a todos os participantes que fizeram com que esta noite fosse uma noite fabulosa, fabulosa, cheia de movimento, cultural, musical, desportiva, tudo. Agradecer aos pais dos meninos que participaram, porque isso é muito importante, se os pais não viessem, os meninos também não vinham. Portanto, quero agradecer aos pais a sua presença. E claro está, não podia deixar de agradecer às coletividades, porque este espetáculo só decorreu porque elas se deslocaram cá e contribuíram para esta causa tão nobre. Quero agradecer aos bombeiros, à doutora Leonida, agradecer a toda a gente que colaborou connosco, há pessoas nos bastidores, essas sim são importantes. Portanto, eu vou chamar cá em cima, porque foi ela que me pregou a partida, eu também vou pregar à Susana, faça o favor de chegar cá em cima, porque ela não viu o espetáculo, porque esteve lá em baixo a coordenar tudo isto. Tá? E já agora, mais uma vez, muito obrigado e uma boa noite. Boa noite a todos. Só queria saber, o espetáculo foi bom? Valeu a pena? Estamos prontos para outra batalha? Basta só marcar. Podem contar connosco. Boa noite. Obrigada.